räägin majoneesist. Tere hommikust, Laura. Tere hommikust. Tõesti, mõtlesin, et eestlased armastavad majoneesi süüa. Ja Ovega korraks hommikul kõnelesime ka sellest, et kokad peaaegu ikka kukuvad kolm korda pikali, tõusivad püsti, kui mingisugune toit majoneesiga üle ujutada. Et see majonees kuidagi peaks olema see komponent, mis ei ole lihtsalt, et lisame majoneesi ka, et kõik on majoneesi maitsega. No jah, et forell majoneesi küll ujutada, see ei ole vist kellegi sõike suur lemik. Aga ei no, tegelikult majoneesil ja majoneesil on ju vahe. Et üks on sõike poemajonees, kus sul on väga palju lisaaineid, säilitusaineid ja teine on sõike ise tehtud variant, millel tegelikult ei ole palju komponente. Mis on päris majonees siis? Jah. Ja täna hommikul me seda teeme, see on pigem lihtne tegemine või? Jah. Pigem lihtne. Et siin on üks sõike triki koht, et kui seda õli nüüd lisama hakata, et õli ei tohi niimoodi suure hunniku korraga lisad, siis ta läheb vedeleks see majonees. Aga alustame kõigepealt otsast. Mis sul siin kausis praegu on? Ma näen kahte muna. Kausis on kaks muna. Kaks muna kollast ainult. Kaks muna kollast, vabandust, jah. Ja põhimõtteliselt sama kogus sõikest magusat soome sinepit ja soolepipart. Et see on sõike põhi. Sinna läheb siis juurde õli, mis on põhimõtteliselt annab massi ja muudab seda majoneesi siis ükseks õige konsistentsiga. Nii. Ja maitseks, mul on nüüd sõike tädi retsept, mis tema soovitas panna sellist seda chilikastet, mis on samuti magus. Ja siis ma ise testisin, tegin selle kodus järgi, panen siia chilipulbrit ka, et peaks sõike vürtsikam olema. See on chiliga tehtud majonees, lisatud siia. Ja see teine on nüüd karimajonees. Ja kui see majonees on... Teeme selle ka valmis. See on siis nagu majoneeside majonees, selline baas majonees. Jah, see on sõike baas. Ilma sinepite seda teha ei saa. See annab ju ka oma maitseeksus ja sinep. Aga ükskõik, mis sinepid siis panna või? Sinepid on ka väga erineva maitsega. No tegelikult on jah, et üldjõud sõike mõnus mahe majonees tuleb sellise soome sinepiga, mis on need magusad. Et noh, sellise põltsama sinepiga vist... Väga äkiline võib tulla. Aga on ka dioonisinep, millega tehaks, et peab täitsa ise katsetama, kuidas maitse tuleb. Aga pigem selline magus sinep, mitte selline terav ja hapukas ka, eks ju osad on väga hapumaitsega sinepeid ka. Majonees on, tulebki sõike ikkagi mahe nii-öelda toidulisand, et mis annab nagu munale parema maitse või leevale ju. Hamburgeri vahele. Jaa, aga trikitame nüüd selle õliga, sest sa ütlesid, et see on üks oluline hetk, kus ei tohiks valesti toimetada. Jah, et põhimõtteliselt, kui on tugevad lihased, siis saab vispliga hakkama, aga mulle endal meeldib saumiksriga teha. Et võtaks su näiteks nüüd appi. Sina saad lihtsalt niristada seda õlise sisse. Kui vaikselt ma seda pean? Lihtsalt... No, nii kuidas ta seal tuleb, aga... Ja hakkan niristama siis, kui sa juba hakkad sellega siin... Jah, ma segan natukene selle ära ja siis paneme siis juurde. Ütle mulle siis, kui ma pean hakkama. Ja siis sa pead ütlema ka, millal ma pean lõpetama selle niristamise, kui suur see kogus on. Nii. Kerged läbi, et need kaks munakollas siin selle maguso pool, siis sinna teid veel justi segunevad. Hakkan nüüd niristama. Hakkan siit vaikselt. No siit on, et see... Oi, ta ei tulegi väga. Siit tilgub ainult. Niriseb väga hästi. Natukene tuleb. Aga see on nüüd selline hea kogus praegu lisamiseks või? See on isegi tuleb liiga aeglaselt, et põhjust võib seal kaane ära võtta äkki. Siis võib tulla see, et läheb lörtsti äkki. No, proovime mitte. Nii. Niristan, jah? Jah. Ütle, kui liiga oksud. Jah, väga hea. See on ilus ühtlane ja nii, või? Aga peabki seda majoneesi siis see kahe kesi tegema. No kui see parem kaus, mis ise laua peal püsib, siis... Jah, sa pead praegu kaussi ka juba. Nii, korra aitab. Nii. Aitab ka segandida. Väike kontroll segamine. Kus ma aru saan, et nüüd aitab? Või midagi see konsistus tõstas olema? No ta peakski minema selliselt väga paksuks, et siin on sõike väga paks juba. Siin on väga paks, aga see ei ole kaugelt kirjal selline. See on selline natuke vedelam. Aga näitame vahepeal korras, mis siin kausis on, siis... Nii, kas sa saad... Oota, paneme selle... Kuja selle kohal natukene korra, et ma saan seda niimoodi näidata. Praegu ta on sõike vedelam. No suhteliselt vedel, jah? Tegelikult on ka see, et... Aga mis ta paksemaks teeb? Paks muna juurde? Ei, tegelikult on just õige see õli lisamine. Tegelikult on ka see, et ta võibki jääda selliseks vedeleks. Vaata, et issa, mul ei tulnudki välja, et nüüd viskan selle muna minema. Tegelikult on see, et võtad uue kausi, paned uue ühe munakollase juurde
ja sinepiga mikserdad ära ja siis kallad seda segu siis sinna juurde vaikselt, et siis ta läheb kindlasti paksuks. Ja. Et siis paned nagu uuesti, et kui läheb, noh, et meil võib-olla läks käegi praegu liiga, õli läks liiga palju, õli tuli äkki liiga palju kiiresti. Aga nii kui tundub, et on selline nagu tummiselt paks juba, siis pigem seda õli mitte enam. Siis õli võib juurde panna. Või lisada alguses natukene vähem, siis vaadata vahepeal. Ja siis lisada juurde, kui vaja. Et tõli isenest võib põhimõtteliselt panna ühe muna peal isegi mingi pool klaasi näiteks. Et kui meil on siin kaks muna, siis on põhimõtteliselt terve klaasi täis vabalt võib nagu ära panna. Et noh, et süge see põhi on. Nii, siia nüüd me seda õli rohkem ei pane, see tuli isegi päris vedel juba meil. Praegu jääb, et võib proovida neid seda maitse majoneese. Ma maitseks hoopis seda, mis sa siin tegid. Seda võib ka proovida. Et kuidas selle maitse on? Hästi selline magus ja mahe maitse. Et võib-olla... Pigem on see sinepi maitse üle nagu kõikidest asjadest. Sinepid sai rohkem. Siis tuleb panna õli juurde ja siis seda, selle munusime ka vist panna. Et süüge hapukat annab midagi kas äädikas, sidrunimahl või siis noh, see on palsam veini äädiks, et see sobib ka. Ehkki mulle see magus muidugi meeldib ka. Jaa. Aga ma maitsen nüüd siit, see oli siis chilliga, jah? See on, jah, chilliga. Nii. Kus juures? See meenutab mulle oluliselt rohkem sellist poemajoneesi, klassikalist majoneesi. Sellel on nagu rohkem majoneesi maitset. See oli selline hästi magus. Võibolla jah, siia tuli sinepitek liiga palju. Aga see on jälle hästi selline kreemine ja hoopis hea. Karmiga. Väga huvitavad maitsed. Põhimõtteliselt võib lihtsalt fantaasia lasta lennata ja väga erinevaid asju lisada sinna majoneesi. Väga hea tuleb ju veel ka marineeritud kurkikõligata, pisikisi tükke. Et siis on see kurkimajonees või siis näiteks võib ise katsetada, kellel mis maitseb basiilikud või pestot panna, mingid päiksikujutud tomatid tuleb siuke äkki vahemere tüüpi. Et leidsa, jah. Aga kõige ohtlikum hetk ongi see õli lisamine natuke. Jah, jah, aga selle saab ka alati parandada, et see on täiesti okei, et kui esimene kord võibki tulla täiesti sõike vedel, et minul tuli kogu aeg tulema nagu õigesti välja, siis mõnikord jälle, et läks täiesti nässe, mis ma nüüd teen. Siis hakkan aga algusest pihta ja kolmest munast tuleb ka väga korralikult majonees ja see ju säilib, ma ei tea, nädala vähemalt. Nädala vähemalt küll mikkuseks. Kui ta säilib, kui eestlased on ju nii üks, et majonees. Ma arvan, see ei säiligi kuskil seal külmikus või teda lihtsalt ei hoita, see süüakse lihtsalt ära. Jah, täpselt. Kas või nii nagu Ove selgitas, et tema pole lihtsalt majoneesi leiva peale. Näed. Või asemel. Ove, sa saad seda kohe varsti teha, aga enne on vaja üks jutu ajamine veel ära teha. Aitäh, Laura! Aitäh!